Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 7. This is the halfway point. Sean was very angry to the point where he was choking out White. He also did admit what happened to his father as well, so there's that added incentive of what he's doing for White to understand. But clearly, you can see both sides, especially how they were creating the discussion. Also, when Yok and Graham were speaking, was Graham speaking about Eugene or Black? I didn't know. Something about that conversation didn't confirm it was Black, didn't deny it, but I wonder if it's Eugene. She definitely has a more prominent role, I'm sure, to play in the show. And we'll find out as it goes along. And because we're at the halfway point and things have started to pick up, they've made their attack. Things have become very heightened. So there's only one way it can go, which is up in terms of explosive messaging, reaction, outcomes. I'm really looking forward to where the show's going. I think this show is incredibly different to a lot of shows, and that's why it works for me. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh, this is a really nice establishing shot. Yep, still choking him. Yeah, this is the moment he confesses to White, so White understands better of why he is so reactionary. Oh, you okay? No, I was just being strangled. He's not asking. มึงฟังกูนะแผนของมึงก็คือทำให้สินค้าและโรงงานถูกแบน Yeah. ถ้าเราใส่สารขมลงไปแล้วมันไปถึงผู้บริโภคคนเขากินเข้าไปแล้วเดือดร้อนอ่ะถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้นเขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราทำจากคนที่เห็นด้วยกับเรา This is the problem when you do things like this. That people will pick sides. กูคิดว่าถ้าเราใส่สารขมลงไปอ่ะยังไงมันก็ไม่ผ่าน QC แน่ๆเราทำให้โรงงาน He's expressing now why he did what he did. การรักษาความปลอดภัยมันไม่ดีให้คนนอกเข้าไปก่อกวนการผลิตแค่เนี้ยก็ไม่มีใครกล้าซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องเสี่ยงทำให้คนที่ซื้อเขาเดือดร้อนด้วยถ้ามึงอยากทำแบบเนี้ยทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่ตอนวางแผนวะ Because he didn't think about it until he was there. มึงคิดได้ตอนที่กูจะเทสาร Yeah. มึงไม่มีแต่ปัญหา The thing is, what he said there, all three of them, I think, agreed with him, but he just wished he had said it earlier. But again, he only just came up with it. This is some beautiful directional camera work here. The way, like the music incorporated, the way it's shot. There's a lot of emotions just in this. See, once again, Sean looks back. And who's he looking back at? มึงโอเคปะวะ Stop asking if he's alright. No, he's clearly not. กินน้ำก่อนมึง But he is lucky that Sean didn't choke him out. ตีไปก่อนไหวนะมึงรู้เรื่องพ่อช้อนปะวะไม่รู้ว่ะมันไม่เคยพูด You know now. But also, I think him mentioning it to White shows how much he trusts White. Yeah, exactly. You did it. Does it matter? กลัวที่มึงทำไม่ได้ผลหรอกทำไมวะมันไม่แรงพอที่คนจะระเบิดความโกรธออกมาเพราะมันไม่กระทบกับคนอื่นโดยตรงพอเรื่องไม่กระทบคนไม่ก็ไม่สนใจมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วปะวะกูต้องทำไงวะ Not true. Not true. It still will have an effect. ช่วงนี้ความคิดต้องเปลี่ยนไปเยอะนะถ้าเป็น Yeah, because usually he wants to cause problems. โลกสวยชิบหายแล้วจับไปนั่น What I wanted to say about Graham saying it doesn't affect people directly,
there are cases where until it does affect you directly, which is a great example to bring up, that people don't take notice, but there still will be people who will take notice to a degree. Because if people are able to infiltrate, or maybe with the bit around, maybe finding out the substances in there, that's the thing. If people were to find out substances in these drinks, even if it's an indirect attachment to them, it would make them stop at least to think. But interesting, because it did look like all three of them understood his point, but there we have Graham saying, I don't think it's going to work. It's not strong enough of an example. It's not affecting people directly. It needs to affect people for them to take notice, which again, a call on society, isn't it? Until something affects you directly, you can, or you tend to turn a blind eye to it. And they're trying to create this awareness, but they've got to find this middle ground. มึงโอเคดีนะ Maybe he's had time to คืน think นี้มึงนอนบ้าน about กูดีกว่าวะ everything. กูไม่อยากให้มึงกลับไปเจอไอ้แบ็คตะกี้มึงยังล็อกคอมันเกือบตายอยู่เลยมึงอย่าเพิ่งกลับไปเจอมันดีกว่าวะ กูไม่ทำอะไรมันหรอก แต่กูมีเรื่องอยากคุยกับมึงด้วย Is this about the call? เรื่องพ่อมึงอะ Oh, okay. The dad. Oh, yeah, because none of กู them. ไม่อยากพูดถึงมันว่ะ อ่ะงั้นเข้าไปแดกเบียร์กูสักป๋องสองป๋องกันปะ This is where we're seeing the actual friendship side of all of them. This type of connection. The fact that they're concerned now that they know it's about his dad. Like it's made them think differently as well. ไอ้หยกกลัวพวกเราแม่งจบแล้ววะทุกอย่างแม่งผิดแผนไปหมดตั้งแต่กูเห็นไอ้แบ็คไม่ทำตามแผนอะกูแม่งก็หัวร้อน Of course, yeah, because it was your plan as well. You were hoping เซิร์ฟเวอร์กูไม่ได้ทำ it ลา would ย work. กูแม่งไม่รอบคอบเองอะ เอาหน้ามึงเรื่องมันผ่านไปแล้วช่างแม่งเหอะ It's not so easy to get over it. เราทำอะไรไปแล้วบ้างวะเผาบ้านในทวีบุกโรงงานไอ้เหี้ยแค่2อย่างเนี่ยกูว่าก็ติดคุกหลายปีแล้วนะ Yeah, แต่ถ้ามึงอยาก but รู้ว่าติดคุก again, กี่ปีอะมึงลองไป Black's แจมแล้ว not กัน thinking ว่า about แม่งดูแบบ that. เป๊ะๆเลย ไอ้สัตว์มึงช่วยพูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ปะ Yeah, I don't think he wants to. I think he wants you to have reality. แผนของมึงอ่ะไม่งโคตรห่วยชิบหาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโรงงานอ่ะยังไงมันก็จบในโรงงาน พอมันรู้ว่ามีคนบุกเข้าไป Yeah, right. ยังไงไม่ต้องตรวจเจอสารผมอยู่ดีเปล่าวะมึงใช้อะไรคิดไอ้ควาย It's true. If they hadn't been caught, they could have done a better job. ฟังกูให้จบกันดิ Now people know it was tampered with. Also, there's มัน really ไม่มี good ใคร use of รู้หรอกมึง close-ups ว่าทำไปแล้ว here. มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอ่ะอย่างที่ไอ้แบ็คทำมันอาจจะได้ผลในแง่ที่ไม่กระทบคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันอ่ะมันเลยกลายเป็นแค่การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เฉย นี่มึงเข้าข้างไอ้แบ็คแล้วใช่ปะ But he sees the side of it. Yeah. See, I love how we've already got two ที่กู kind พยายามยอม of ทำ small ตามแผนของ arguments. มึงอะ Graham was a กู different คิด side. ว่า Yok is a การ different เข้าไป side. บุกโรงงานมันยังไงมันก็ต้องมีข่าวรั่วไหลออกมา ต่อให้ทวีอยากจะปิดแค่ไหนอะมึงยังไงมันก็ That's ไม่มีทาง true. ปิดมิดอยู่ That's แล้ว true. แล้วพอมันมีข่าวรั่วไหลออกมาใช่ป่ะกูหวังว่าอย่างน้อย คนก็จะเห็นว่าเราต่อต้านนายทวีอยู่ Hmm. มันอาจจะทริกเกอร์ให้คนกล้าสู้มากขึ้นก็ได้ Some people will see this. แต่ถ้าเราลองคิดในแง่ดีอะการที่เราไปเผาบ้านนายทวีตอนนั้น Some people will see this and แต่มันก็ยังมี see กระแส this as ต่อต้านเป็นคลื่น progress. ใต้น้ำในโซเชียลมีเดียอยู่ แล้วการที่เราเข้าไปบุกโรงงานมันอะกูหวังว่าอย่างน้อยคนเขาจะเห็นแล้วก็รับรู้ถึงความชั่วร้ายของไอ้ทวี จนกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านไอ้ทวีมากขึ้น It might, but they have to be willing to fight. นอนเถอะมึงอย่าคิดมากเลย เย็นๆเขาตื่นมาแล้วคิดต่อว่าเอาไงดี Again, look, see, they really nice establishing shots. Okay, it's a product placement. Mine is a product placement because they do these all the time. They have to make money. It's just about where they live and where they fall into society.
what's around them and the access they have to things. I think is so important. มามึง แม่สวัสดีครับ You're gonna have to, yeah. Is he gonna แม่ sign มา as ทาย well? มึงอ่ะถามว่าเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย อ๋อ สบายดีครั Oh, I แม่ thought maybe they would have. กลับบ้านไว Yeah. ลางานเหรอ Did she get the factory? Oh yeah, see, where she worked. นี่แม่ไปทำงานที่โรงงานทวีมันเหรอ She needs to work.ทำไม She จะ needs ไม่ to ได้ earn อะ money. ก็มันเป็นคนชั่ว Oh, here's มัน another สร้างภาพ issue. พนันแม่ เดี๋ยวมันก็ไล่แม่ออก Oh, he knows. แม่ แม่รู้ได้ว่าคนพวกนั้นเป็นคนเลวเขาอาจจะแค่ไม่ชอบที่ถูกไอทวีกดขี่ก็ได้ปะ Okay. One, I'm really happy to have the mother back in this. I spoke about the representation, but here we go. This important moment of one, she's working there, so it goes against her son's principles and what he believes, but also the fact that she's speaking about Howie and him giving her the opportunity to work, and so that she doesn't get viewed as lesser than or a different part of society because of her disability. But, and there's where it goes, why would he do this? Why are you speaking to the conflict here? Because in her eyes, he has given her employment, the opportunity to work and get there without trouble. And again, what happens to those who work in the factory who aren't part of Howie's schemes? They lose their jobs, they lose their pay. And this is where the argument for both sides comes in. Oh, this show really makes you sit and think because there is always a domino effect to what you do. Yeah, because she's going to argue the point because it's her losing wages, it's her having a job. Not realizing her son was the cause of แม่ it. มึงทำงานที่โรงงานทวีเหรอ กูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แม่กูโดนสั่งพักงานเพราะเรื่องที่เราไปเล่นโรงงานเมง Sean's feeling guilty. ถ้ามีคนเดือดร้อนมากขึ้น เขาก็จะต่อต้านในสิ่งที่พวกเราท Effect. ำจากคนที่เห็นด้วย See กับเรา how what White said is now happening? กูขอโทษนะมึง ที่แผลของกูทำให้แม่มึงต้องเดือดร้อน มันไม่ใช่ความผิดมึงเว้ย กูเริ่มไม่แน่ใจ The fact แล้ว that he's willing to apologize though is a big step. มันถูกจริงเหรอวะ Now it's the questioning part. มึงไม่ต้องคิดมากดิวะ เราเดินกันมาไกลขนาดนี้แล้วอะยังไงเราก็ถอยไม่ได้อยู่แล้วปะวะ เดี๋ยวฝั่งกูจัดการเอง It's seriously, without even speaking, brilliant that moment. สิ่งแรกเลยนะครับ Oh, so what ผ they มขอ use ยื there? นยันว่าโรงงานของเราเนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน เรามีรอบผลิตส่งไปร้านค้าปลีกเนี่ยเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเนี่ยผมขอ I tell you, the he can spin it for the media any way he สินค้าเนี่ย wants. ยังมีคุณภาพที่ดี แล้วก็พร้อมส่งไปถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอน ส่วนโรงงานของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปิด He'll make it seem like เพื่อตรวจสอบ for ความเสีย him, หายที่มันเกิดขึ้น and of course the people that it's affected. Yes, yeah. ว่าพนักงานทุกคนที่เดือด But ร้อ will น you look after them? We'll จะ see. ได้รับ We'll การ see. ช่วยเหลืออย่างแน่นอน คือผมมาดูแลทุกคนน่ะเหมือนคนในครอบครัว ทำไมพวกเรากลายเป็นตัวร้ายไปแล้ววะ Emotive language in a speech. มันรู้ไงว่าพูดยังไงแล้วคนจะเห็นใจอะกลายเป็นว่าเรื่องที่เราอยากให้คนรู้ He knows how to spin it. Clearly, he's had PR training. คนมาให้กำลังใจมันเต็มเลยว่ะ พวกเราโดนด่าเลยเลย มึงดูแต่สื่อหลักอะมันจะไปได้เรื่องอะไรวะ Yeah, มึงเข้าไปในเพจ it ภาษา won't. ทันข่าวดิ คือเพจอะไรวะ Because มันขุด there's going to be different ตอนที่ sides. เราไปฟังบ้าน Find กันอะดูท่า different ทาง forms ไม่ of ชอบกัน media. เหมือนกันนะมึงจำเรื่องที่กูคุยกับมึงที่บ้านมึงได้ปะ
กูรวบรวมข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ส่งไปในเพจเนี่ย Ah. Okay, White. มึงเชื่อว่าเพจเนี้ยจะกระจายข่าวมึงได้จริงเหรอวะ เพจ He's trying to make เย it. อะเหมือนกัน Yeah, if it is his สังคม mouthpiece, เขาจะได้เข้า this ใจ could work for you ที่เรา guys ลงนาม to a degree. เฮ้ย There we คนเข้ามา go. แชร์เล่นประเด็นนี้กันเต็มเลยว่ะ Yeah. เชี่ยซวยแล้วมึง มีรูปพวกเราอยู่ด้วย ไอช้อนพังห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่หมดเหรอวะ He's มึงดูดิ ภาพนี่ no, ไกลเลย trust ใส่ me. หน้ากากอีกต่าง You หาก can make ไม่มีใคร images รู้ว่าเราเป็นใคร clearer. อย่าปล่อยให้พวกเขาต้องสู้โดยลำพัง Don't let them มา fight. ร่วมสู้ไปกับเพื่อนเรา Hashtag See, ROL they will have people on their side, so there are people willing to No. fight. คืออะไรวะ กูใช้เป็นชื่อแอคเคาท์หลุมอะแล้วก็ส่งข้อมูลไปในเพจเนี่ย โลเนี่ยนะ แต่ตอน Ah. นั้นมันรีบใครจะไปคิดทันวะ กูก็ใช้เรื่องที่เราติวๆกัน Rule of นี่แหละ law, yeah, that's what I was thinking. ย่อเป็น ROL ไหนเช็คกระแสในทวิตดิ มึง ใครอยากแสดงออกว่าไม่พอใจ มาเจอกันวันนี้ที่หน้าบริษัทตัวเองใครมันจะมาวะ คนกดไลค์คนรีทวิตนิดเดียวเอง Just because it doesn't give any likes doesn't mean people won't turn up. Let me tell you that now. ไอ้แบ็ค If it's for a cause that they believe in, people will turn up. แบ็ค มึงจะไปไหนวะ พวกเราเป็นคนเริ่มทุกอย่างขึ้นมานะเว้ย มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำหน่อยดิวะ It seems like they've lost faith, but จะ White ไปหรือ hasn't. ไม่ไปอะถึงจะมีแค่คนสองคน กูก็จะไป Yes, could we just appreciate that it looks like the others are trying to step back a little bit. White is now stepping forward. I feel like this way of life has really opened his eyes up, and he's starting to want to fight for betterment for people. It's really interesting in this episode we're seeing a shift in the dynamics and White really stepping forward for the change. Quick note. Did anyone else notice, and I haven't really been paying attention to much of the imagery when it shows everyone together, at the beginning of the episode, but if you notice, Eugene and Graham are together, Yok and Dan are together, so now it's making me start to think what is going on between Graham and Eugene, because it's got those two together, and it's putting the people that have a connection or some sort of coupling together. Are they going to become a couple at the end, or I don't know, I'm starting to look at that now. See, there are people willing to come together. The laborers are the ones who built the country, don't forget about them. Oh, I see a pride flag. All genders. I like how everyone's got a form of trying to at least hide part of their face. Uh-huh. Discrimination. Wait, because certain sexual orientation, is this going to be about pride? LGBT, here we go. Women as well. Okay, so we're getting a discussion about women being treated unfairly and the LGBTQ plus also being treated unfairly and being discriminated against. Clear, strong message in here from the show again that women need to be treated equally and should be treated equally, just the same for LGBTQ plus people. And it's really nice to see that they're going to do a movie like this. And just seeing the pride flag in the back is really nice as well. Just hearing that the speaker is trying to say these people need to be heard. And I'm glad it's a woman saying this as well. I'm so happy.
Oh, you can see his face now. Should you have done that? Oh, now he's masked. พี่น้องสหภาพแรงงานต้องยืนข้างพวกเรา นี่คือระบบคุณค่าที่เหมารวมจากวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ ซึ่งจะต้องหมดไปจากประเทศนี้ Who's playing music? And it's women as well. Remember this. This is Eugene, right? Because she was practicing dance as well. And because they're both there, is there going to be some weird moment? She's going to take her mask off so you can see what she looks like? Yeah. Notice the way Graham looked at her? Look at the way Graham's looking at her. มาด้วยเหรอ ไปรอที่ซุ้มกันสิเรามีเรื่องจะคุยด้วย ซุ้มไหนอะ ก็ซุ้มตรงด้านหน้าม็อบอ่ะ ที่เขาลงชื่อร่างแก้ไขกฎหมายใหม่อ่ะ I want to know the look Graham was giving her. It was a very soft look. ขอบคุณ With นะ a lot of sauce. แบ็คเป็นเปล่า ขอบคุณมาก ไปดูซุ้มกัน เจอเลยนะคะเราเอาเอกสารไปอ่านรายละเอียดได้ก่อนนะคะ There's a lot of people there. นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ลงชื่อเพื่อยื่นเรื่องบ้านลุกป่าของไอทวี ต่อคณะกรรมการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอ้แบ็คกูที่เราทำแม่งได้ผลแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยทวีแม่งถูกขุดละ But this is the thing that you need to have faith. So there we go. Some people will question it. กูลืมเอามา Oh, he doesn't have มึ his งมาพร้อม ID? กับไม่ร่วมลงชื่อเท่ากับศูนย์เปล่านะเว้ย มันต้องขับเคลื่อนด้วยสิทธิ์และเสียงของเรา Why wasn't he given สแกน this? QR code ก่อนก็ได้ค่ะ แปลกดีอะใครมีเรื่องเรียกร้องอะไรก็มาลงชื่อลงกันตรงนี้ He should have had the ID on him. กูว่าไม่เป็นงี้เว้ย กูว่าทุกๆคนอ่ะแม่งก็ไม่ชอบไอทวีหมด Right. แต่พอมีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ คนอื่นเขาเลยลุกขึ้นมาตาม มันเลยกลายเป็นม็อบแบบนี้ไง Be careful of mob mentality, though. แก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า ไอ้แกม มึงอย่าลืมลงชื่ออันนี้นะ เห็นมึงอินนักหนาเนี่ย เก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ See how Graham keeps looking at her and seeking her out? เฮ้ยเธอขอตัวก่อนนะเว้ย กูว่าจะไปดูซุ้มอื่นหน่อยว่ามีอะไรให้ลงชื่ออีก Okay. Something is going on here. ทำไมเราโทรไปไม่รับสายเราเลย Oh, right. Because he's too busy with Sean. ว่าง แบ็คโกรธเราอีกแล้วเหรอ เปล่า ไม่ได้โกรธ แบ็คเป็นแบบนี้เราก็ไม่สบายใจนะ It's because it's not อ black. ย่างน้อยก็บอกเราให้รู้หน่อยดิว่าเราทำอะไรให้แบ็คโกรธอีก He's in love with someone else. เราเห็นเธอก่อนกับแกมอะ แบ็คแอบตามเราไปเหรอ Well, you were เธ acting อกับ very แกมแอบ weird. คบกันเหรอ เปล่านะ But คือเราจะบอกความจริงกับแบ็คแต่แบ็คต้องฟังเราให้จบก่อน the whole story, here we go, yep. เราเคย Kiss จูบแกมอย่าเพิ่งขมวดคิ้ว อย่าเพิ่งโกรธ ฟังเราให้จบก่อน But Graham's ก็ into ตอนนั้ black. นแบ็ค Like, ก็ what's บอ going ก on? เลิกเราอะแล้วก็บอกว่าจะไปเสี่ยงอันตรายอะไรก็ไม่รู้ ใครมันจะไปเข้าใจอะไรวะ เราถามอะไรแบ็คก็ไม่ตอบเราเลยอะแบ็ครู้ปะ It shows you that black really does need to know. He needs to let people in. แบ็คมีอะไรก็คุยกันดี เป็นอะไรก็พูดทำไมอะแบ็คพูดกับเราดีแบ็คไปไหน เป็นอะไรแบ็คก็พูด
เราขอโทษ เราไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยง Oh, okay, so I didn't want to มัน risk เรื่ you. องอะไรอะแบ็คมีอะไรแบ็คก็บอกเราดิ Notice how he doesn't have แบ็ any คบอกเรามา emotions แค่ when นี้ he เราไม่เข้า speaks. ใจหรอก เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ ทำไมอะแบ็คบอกเราดิ So he keeps people เราเป็น away แฟน to แบ็ค protect ด้วย them. เธอรู้แค่นี้ก็พอละ เธอคงไม่เข้าใจหรอก เลิกกับเราเถอะอย่าเสียเวลากับเราเลย Because he doesn't have any emotions, but listen to the word and that's being said. Doesn't react the way she was hoping, but he's literally saying, protect yourself from me. I don't want you to get hurt. See the way he looks at her? See? Yeah, you didn't kiss Graham. Graham kissed you. เราขอโทษ No, you're not. You're not sorry. There's no point saying it. You clearly have an attraction to her. แล้ววันนั้นที่เราไปหาแกรมอะเราไปขอร้องแกรมว่าไม่ให้บอกเรื่องจูบกับเธอเราอยากให้แกรมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ But secrets can be damaging. ตอนนั้นเราร้องไห้อะแกรมก็แค่เข้ามาปลอบ สรุปว่าเรื่องที่แกมีปัญหากับแบ็ค Yeah, ถูก this ปั is ดตกไป it's something different. แบ็คไม่ได้ตายน้ำตื้นเพราะเรื่องความรัก ก็คงเหลือคนเดียวที่ทำลายแบ็คได้ ก็คือทวี ขอบคุณ Don't forget มากนะ someone else. ที่พูดความจริง ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าต้องทำไงต่อ And the way he speaks is so soft. He has emotions. แบ็ White คยังอยากให้เราอยู่กับแบ็ค moves his ไหม face. หรือถ้าไม่อยากอะแบ็คก็บอกเรามาตรงๆเลยก็ได้ Oh, this is the problem. He can't speak for Black. เราไม่อยากคิดไปเองแล้วอะเราต้องการความชัดเจน จริงๆเราไปแสดงกันต่อแล้วนะ ตอบดิ Oh, how does he answer? Because he can't. He answers that he changes part of Black's life that he clearly doesn't want to. แบ็คตอบเราดิ พี่ชายผมคงมีวิธีปกป้องคนที่เขารักในแบบ Yeah, ของเขา clearly he wanted to และ protect ผู้หญิง her. คนนี้ก็คงรักแบ็คมากจริง Oh, the music. ๆ การไม่พูดอะไรออกไป คงจะดีที่สุด But you saying nothing gives her a clear message in her ดีกว่า head. ที่ผมจะเสแสร้งเป็นแบ็คแล้วสร้างบาดแผลให้เธอยิ่งกว่าเดิม But what else can he do? Sometimes it feels like we're so far away, trying to keep our heads above the waves. Are we gonna Notice how she ignored him, and he looks back. Like they do a lot of when you look back for someone. gigantic, like falling apart into a cold, cold ocean? Unless something else happens further down the line, ไปลงชื่อซุปอื่นกันปะ Black and Graham are completely out of my mind in terms of ever being a couple. Same-sex marriage. Okay, do you remember earlier? Did they talk about same-sex marriage? This feels like the Pride episode, as partly, อ้าวนุช and so มึงมาที่นี่ด้วยเหรอวะ แปลกใจดีว่ะ กลุ่ม LGBT อ่ะเราก็ต้องมาล่ารายชื่อในพื้นที่ที่มีผู้ชุมนุมเยอะแบบนี้แหละ Yep. ยิ่งอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกสิทธิขั้นพื้นฐาน หรือว่าอะไรที่ 100% agree. สังคมอ่ะยังไงเราก็ต้องมาเนี่ยวันนี้ก็ได้ตั้ง2-3 พันรายชื่อแล้วนะมึงถ้ามึงอยากจะ There's a lot of ร่ว supporters. มลงได้นะเว้ยมีทั้งแบบปกติแล้วก็ออนไลน์สแกนตรงนี้
ทีนี้ไม่ว่าจะแบบชายหญิง People deserve หรือว่าหญิง to be happy. เราก็จะได้ประโยชน์จากการแก้ไขกฎหมายนี้อย่างเท่าเทียมกันในทุกๆเพศ Exactly. ตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่อะอาจจะมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะเว้ย แต่มึงลองคิดดูนะเว้ย ไม่แน่อะตัวมึงเอง หรือว่าคนรอบข้างมึงอะอาจจะกำลังต้องการสิ่งนี้อยู่ก็ได้ It's making แล้วมึงอะ Quite ลง think ยังเมียกระเทยมึงอะเขารออยู่ตั้งนานแล้ว ลงแล้วจ้ะที่รักหรือจะให้กูกลับไปบ้านแล้วก็เอามาให้มึงที่นี่เลยไหม these two. เอ้ยถ้างั้นกูขอตัวก่อนนะเว้ย กลับแล้วเหรอ Okay, bye bye. เอาแล้วนี่มึงอยู่ถึงดึกปะเนี่ย ถ้ามึงอยู่ดึกอะมีโชว์เด็ดๆไฮไลท์เพียบ Oh yeah, what's the highlight? ไฮไลท์อะไรวะ Oh, we're gonna see a show. Ah, it's a fashion show, okay. I see a big flag underneath, like almost like a tent. This is really nice to see, by the way. Seeing people being able to express themselves and their love. And look who just happens to tell, and dressed really nicely, by the way. Yeah, I'm looking at the woman taking pictures, just in case she's a highlight for something. Look how nice Sean looks, and how different he looks. Are they gonna have a moment? Oh, look at him. Yeah, that was definitely a moment between them. You don't stare at someone like that. It is. Does anyone remember the game where we used to do this and you threw it in the end and you go underneath and you try to get out from each side quickly? You have to run underneath? Are you going to join? Yeah, look, people underneath. About marriage equality, yeah. And there goes Sean. I bet you did. No. It's very intimate right now between them. But there you go. There are people willing to fight. Let's remember that he took his hand. Especially what they're underneath and what they're talking about in marriage equality. Here we go. That sends a very clear message. I also genuinely feels like this is off and gone. I really like that. เชี่ยกูไม่เคยรู้สึกขนลุกขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะล่าสุดกูไปดูข่าวมาเว้ยไอทวีมันให้สัมภาษณ์ว่ามีกลุ่มคนไม่หวังดีรอบโจมตีมันแล้วพอมีนักข่าวที่ถามต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องบุกรุกป่าไหมเม่งก็โมโหนักข่าวแล้วก็วีนใส่นักข่าว Sean's reaction was เหี้ยกูสะใจ interesting. ชิบหาย งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสำเร็จแล้วก้าวหนึ่ง There was definitely effect. Maybe not as what you thought. It's still. กูว่าไอชื่อแก๊งโลอะไรเนี่ยไม่เห็นเท่เลย ก็ตอนนั้นกูรีบ ใครจะไปคิดทันวะ กูก็ไม่คิดว่าเขาจะเรียกพวกเราแบบนั้นนะแต่ว่ามันตีความได้หลายความหมาย Genuinely can be various things if you want to. เมื่อพวกเราพลาดก็มีคนหมุนวนขึ้นมาใหม่ ผ
เพราะว่ามันเป็นของพวกเราทุกคนไง มึงแถอ่ะ กูก็คิดเหมือนมึงอะ เมื่อกี้มึงทำไงนะ I like actually seeing this closeness with this group. Like they've gotten แค่ทุก closer. คนก็ได้เห็นความน่าหัวไอทวีแล้วนะเว้ย เหลือแค่ว่าคนจะจอบกันมามากน้อยแค่ไหน งั้นอย่างเงี้ยพวกเราเนี่ย ก็ต้องเลี้ยงฉลองให้แบล็กมันหน่อย เอาทุกคนชน พวกมึง ตอนเนี้ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วนะ กูได้ยินจากข่าววงในมาว่าไอ้ทวีมันโกรธมาก มันสั่ง Of course he's gonna be enraged. แถมยังตั้ง Oh, wow. ค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีก ยังไงพวกมึง So the danger ด้วยแล้วกัน picks up. คนเหี้ยๆก็ใช้วิธีเหี้ยๆแบบเนี้ยแหละ เพราะพวกเราไปแตะผลประโยชน์เรื่องเงินทองของมัน Of ไง course you did. ยิ่งสังคมพูดถึงความชั่วของมันมากเท่าไหร่ มันก็ The ยิ่ง more เสีย money ผล he ประโยชน์มากเท่านั้น loses. And he doesn't want to lose that. York's tattoo as well. You know, the free birds. โปรเจกต์ที่ผมอยากจะนำเสนอมีชื่อว่า Proletariat Expressionism ครับ เป็นชุดคำที่น่าสนใจดีนะ ไม่ Yeah. ค่อยได้ยินเท่าไหร่สำหรับเธอหมายความว่าอะไรนายก มันคือการใช้ภาพนู้นมาเปิดเผยกรรมอาชีพครับผม มันคือการถ่ายทอดศิลปะความงามของมนุษย์ผ่านการเปิดเผยกรรมอาชีพครับ ทำไมต้องเป็นชนชั้นกรรม It อา was ชี very พ 70s. แล้วทำไมถึงเป็นกรรมอาชีพไม่ได้ล่ะครับ เป็นได้มันเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าสำหรับเธอคอนเซปต์เนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ That's a good question. งานเปลือยของผมมันมีหลายความหมายครับ แต่เท่าที่ผมคิดมาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้ภาพนูดเพื่อเปิดเผยให้เห็นถึงร่องรอยและสังขารของชนชั้นกรรมอาชีพ ที่ถูกกดขี่จากชนชั้นทางสั There's ง no คมและความเป็น autonomy ยุติธรรม over their body. โดยผมจะทำให้งานออกมา The เป็นสไตล์ freedom แบบ expressionism จะมีการใช้เฉดสีที่สาดให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความโหดร้าย ผมจะประกอบสีเหล่านั้นขึ้นมาให้กลายเป็นภาพเปลือย ที่สื่อให้เห็นถึงการถูกกดทับให้อยู่ในกรอบของชนชั้นล่าง และผมก็แค่อยากตั้งคำถามครับ ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถบรรยายความงามผ่านความเจ็บปวดของชนชั้นกรรมอาชีพได้ Yeah, the conveyment of beauty. แล้วใครที่เป็นคนจำกัดความงามไว้เพียงแค่กลุ่มคนบางส่วนเท่านั้น Oh, strong writing. Extremely strong messaging น่าสน in ใจ this ดีนะ เรา episode. ให้ผ่านหยกเริ่มทำโปรเจกต์นี้ได้เลยครับ Yeah, you got it สำหรับ put คน through. อื่นนะครับที่พรีเซนต์แล้วยังไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวไปทำรีเสิร์ชมาเพิ่ม แล้วก็มีอะไรปะครับยังสอนไม่เสร็จเลย อาจารย์มนเทียนครับ พอดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอพบนายเจตครับ เอ้าหยกเธอไปทำเรื่องอะไรกันเนี่ย I know, they're like, what did you do? And he's like, กูได้ยินจากข่าววงในมาว่าไอ้ทวี this is gonna be Dan, right? มันสั่งให้ทุกคนตามจับพวกมึง แถมยังตั้งค่าหัวให้ตามเก็บพวกมึงอีก อาจารย์ครับผมขอตัวกันนะครับ สวัสดีครับ คุณพัดแล้วเขาได้แจ้งไหมครับว่ามาหาน้องเรื่องอะไร ก็แค่จะขอคุยรายละเอียดนิดหน่อยครับ เอาแล้ว Is he gonna try and run? อ๋อ รออยู่ชั้นล่างครับ โอเคไงก็ช่วยอยู่รอดูเขาด้วยกัน เอ้า Yep, he's running, which you're now making clear that you're guilty of something. Interesting that they showed the mirror though. You know he's gonna find you, right? See? Told you. จำได้แล้วนะ ปล่อยกู No, no, didn't he say he wants to get bits of information? Also, shouldn't really be attacking a police officer. ปล่อยกู Kinky. บอกให้ปล่อย จะจับกูไปไหนอ่ะ กูทำอะไรผิด You shouldn't have run. น้องอย่าพูดมากดิ I could do that with my car. I wonder if นี่กลัวหนีขนาดนี้เลยเหรอ Dan will join them. Also, there's only him there. Usually there would be a partner, there'd be more than just one officer. นี่คุณจะพาผมไปไหน You'll find out. ถ้าวุ่นวายอีกนะ ผมพาคุณเข้าคุกแน่ ก็คุณไม่บอกว่าจะพาผมไปไหน Sounds like you're a bit concerned. เฮ้ย Nice car though.
Welcome to my boudoir. Stop trying to run. พาผมมาตึกร้างทำไมอ่ะ เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอทำไมไม่พาไปสอนอ Put it in front of him, you know he could just run. สอนอก็อยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ ไม่พาผมไปสอนออ่ะ Because that's not where he wants to take คุณ you. ตำรวจผมโดนลักพาตัวครับ But right at the building across from there. เดินไหมเอาข้ามไป Interesting though that he's in plain sight of the police. Like, he's taking them literally, he's taking you up just across from the station. Beautiful imagery, by the way, behind them, but the landscape. You're not running now. เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย แน่จริงแลกกันหมัดต่อหมัดปะล่ะ อย่าคิดว่าผมเล่นคุณไม่ได้นะ Yeah, you want more than a พี่ fist ที่น้องข fight. โมยไปอ่ะ อยู่ไหน เชี่ยตำรวจ ตามหาบัตรอยู่เหรอ Of course he would be. อยากได้คืนก็หาเองดิคุณตำรวจ Just the music playing. Now, why would he put it in the bag when he can have it on his person just in case you need to search him? Maybe he needs a cavity search? เจอไหมเนี่ย ให้ถอดกางเกงให้เปล่า York. What is it? Let's see. เป็นตำรวจซะเปล่า หาของแค่นี้ใช้เวลาตั้งนาน But not really, he was searching you. รู้สึกไงบ้างอะ รู้สึกอะไร ก็ที่ด้านหนึ่งเป็นตำรวจ แต่อีกด้านหนึ่งเป็นศิลปินใต้ดินที่หนีตำรวจแบบนี้ไง He's part of the system, but also trying to fight it. ทำไปเพื่ออะไร ผมก็แค่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นน่ะจากที่มันเป็นอยู่ It's a lot of about the embetterment เป็นตำรวจ of มันทำไม่ได้ life นะ and society. ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน คำนี้สงสัยจะเกินจริงไปหน่อยนึงวะ เวลาให้น้องสนใจ หรือจับจ้องแค่สิ่งไหนอะน้องก็จะเห็นแค่สิ่งนั้น Oh, he knows, ความ he จริงแล้วอะ understands. ตำรวจเขามีงานเยอะกว่าที่น้องเห็นตั้งเยอะ แต่ไอ้เรื่องที่มันเป็นประเด็นน่ะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันแค่นิดเดียว ถ้าเทียบกับ It's very งานที่ true. มันมีอยู่แต่ไม่ได้ถูกโฟกัสอะน้องมองแค่เรื่องที่น้องสนใจ แล้วจะบอกว่าคนอื่นไม่ทำอะไรอะมันก็ไม่ถูกนะ เป็นไรเนี่ย จู่ๆก็เล่าองค์กรขึ้นมาเหรอ Not what he said. You're literally แต่ not สิ่ง listening to the ผมคิดจาก messaging งาน he ศิลปะ said. ของพี่แต่ละชิ้นเนี่ย มันไม่เห็นเหมือนกับสิ่งที่พี่พูดเลยนะ ผมชอบฝีมือพี่มากเลยนะ I bet you do. ฝีมือผม ผมเห็นงานศิลปะที่เป็นประเด็นแบบนี้มาเยอะแล้ว แต่ผมสนใจที่คุณภาพงานมากกว่า พี่น้องเป็นคนแรกเลยนะ ที่สนใจคุณภาพงานมากกว่าประเด็นที่ผมเล่าอะ ผมชอบลายเส้นของพี่อะ It's nice. แล้วก็ชอบความงามในแบบที่พี่สร้างมันขึ้นมา He's looking at the bigger picture than just the image. ผมก็ไม่ได้จบศิลปะมา ไม่รู้หรอกที่น้องพูดอะ Oh, look at the smiley face behind ดี you. ดีศิลปะมันก็คือศิลปะ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะเรียนจบหรือเรียนไม่จบมา คนที่เขาเรียนมา That ไม่ is ได้เรียน true. มา มันก็มีความยูนิคกันคนละแบบ Can you let me go? ปล่อยมือผมไหมอะจะได้คุยกันดีๆ ผมไม่หนีแล้ว
ไม่หนีจริง But will you jump him? Because you can't trust Yok. อ่า No, look at Yok. ๆผมขอเดินดูงานหน่อยนะ Be careful of a smile that someone portrays. ที่ผมตามหาพี่อ่ะ เพราะผมอยากเข้าใจตัวตนของพี่ให้มากขึ้น ผมอยากรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่ ถามมาดิ ทำไมพี่ถึงมา If เป็น you ตำรว can จ now. แทนที่จะเป็นศิลปินนะ จริงๆ พี่ก็ชอบวาดรูปแต่เด็กๆแล้ว Also, I've been waiting for ไม่ this คิ for ด them ว่า to have more than 2 อาชีพ minutes. อะไรที่มันจริงจังได้อะแต่รู้ไหมกลายเป็นว่าตอนเนี้ยงาน NFT อ่ะมันรายได้ดีกว่าตำรวจอีก That, yeah, that doesn't show. แล้วพี่เข้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ ไม่มีคนเฝ้าเหรอ By whom? พี่คุยกับเขาไปแล้ว เขาเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ พี่บอกเขาว่ามาเก็บของ เขาไม่สงสัยเหรอ พี่เป็นตำรวจแถวนี้ He's a cop, ใครจะไม่ส yeah. งสัยพี่ ว้าว ครับ คุณตำรวจ Oh, flirty, flirty. พี่ถามผมบ้างดิ พี่พาผมมาที่นี่ขนาดเนี้ย ผมว่าพี่ก็ต้องสนใจในตัวผมบ้างแหละ Well, yeah, because you had things of his and you won't leave him alone and you're always there. Of course he's going to be interested. พี่ก็อยากรู้นะ ว่าทำไมน้องกับเพื่อนน้องถึงใช้วิธีทำแบบนั้นนะคิดว่ามันจะได้ผลนะ แล้วสิ่งที่พี่ทำมาตลอดอ่ะ มันได้ผลไหมล่ะ Well, both of your things worked to a degree. ที่ผม People เลือก speak ทำแบบเนี้ย about what you did. เพราะคนพวกนั้นเขาเห็นว่าเสียงของพวกเรามันเบา เบามากจนต่อให้ตะโกนแค่ไหนอะพวกเขาก็ไม่มีทางได้ยิน Mm-hmm. ผมก็เลยต้องสร้างเสียงของตัวเองขึ้นมา You have to sometimes แต่ create น้อง your ก็ own รู้ voice. ใช่ไหม ที่น้องทำอยู่อ่ะ มันก็ผิด ไม่ต่างอะไรกับพวกนั้นเลย รู้ดิ ผมรู้มาตลอดว่ามันผิด แล้วผมก็ไม่ได้คิด Yeah. ว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือคนที่คอยกอบกู้ความยุติธร There's ร no ม easy way to fight แต่ผมแค่รู้สึ justice. กว่า ผมต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อทำให้คนพวกนั้นเขาเห็นสักทีนึงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือการเอาเปรียบคนอื่น อย่างนี้น้องก็เตรียมโดนคดีตั้งแต่แรกแล้ว ถูกไหม Yeah, he was willing to go จับก็จับ down. เลย ผมเตรียมใจมาแล้ว จับดิ Not what he actually meant by that. No. แล้วถ้าพี่ไม่จับ จะถือว่าเป็นบุญคุณต่อกันไหม Oh, a แน่ bouncer ใจเหรอว่า here. เป็นบุญคุณอ่ะ ผมถือว่าเป็นการแลกกันมาต่อมัดมากกว่านะ Mm-hmm. Don't punch in the arm. ผมว่าเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า ผมจะไม่พูดเรื่องพี่ If you don't say anything about me. มีหนำซ้ำรอบที่แล้วอ่ะ พี่วาดรูปผมไป พี่ยังไม่ขออนุญาตผมเลยนะ Oh yeah. โดนจับได้จริงๆด้วย He knew it, yeah, but at least he owned up. งั้นก็ถือ Felt ว่า like เจ้า a กันแล้ว Titanic นะ moment. พี่มานี่หน่อยดิ นั่ง นั่ง Is he gonna draw him? Do you remember he spoke? Is he gonna draw him? Yeah. Is he gonna draw him nude? Because he spoke about it. ทำไรอ่ะ You're his favorite คราวที่แล้ว artist. พี่วาดรูปผมไปแล้วอ่ะ คราวนี้ผมขอวาดรูปพี่บ้างดิ รูปอะไรอ่ะ Well, you're gonna find out. Yuk has it bad. I guess he's not the only one. See? He's nervous, Sean.
อะไร มึงก็น่าจะรู้ว่ากูคุยเรื่องอะไร แต่กูไม่อยากคุยกับมึง Oh no, you're not going anywhere. White's face. เข้าปะ Did you really have to end it there? This was an extremely, extremely strong episode. It did bring forth a bit more of the coupling of people, but that's just one side of it. I do like when White was speaking about what they did and people turning on them, their reaction to it, hearing Graham's side of things, then York, and how it's two different sides. I like that we're allowed two sides of the argument instead of, you know, it just being tunnel vision, which is always dangerous because it means you don't see anything in the peripheral vision of things. And the music was great, and then watching them understand what's going on around them. The mother speaking about, you know, how Tawi for her is a good guy because he gave her the opportunity to feel needed in society and to be considered normal and, you know, not looked down upon. And that little bit of effect, there's always a trickle down effect from something someone does, and we're seeing that. It was so good when they decided to go to see if people would congregate, and there were a few thousand people, which was really nice to have that amount of people willing to fight, that there were people willing to stand there talking about equality for women, for LGBTQ plus people. I think was very important, and having the pride flag there, with also watching the characters come together, I think was very important. Having now seen it, and I don't know if anyone else feels like this, I thought it was going to be Black and Graham, but it looks like that was just a red herring, and maybe they're just close friends. For me, it seems Graham has feelings for Eugene, and from what we saw him looking at her in a fond manner. When she was dancing and she took the mask off, the way he looks at her was very kind and sweet and caring and loving. Whereas White's reaction was just, okay. And then the story, like, Graham kissed her, so we actually see he kissed her. He is her comfort. As much as she clearly loves or cares for Black, there's someone else there who cares for her too. And there's this whole usage of people when they turn around to look at something they like, they look back and they progress and maybe step forward, they may be afraid, but sometimes you have to look back to find out what's there. And I see it headed more that. Also, when it does the opening and you see the image of the people at the side, if you look, it seems to have the couples who are together, which is White and Sean, York and Dan, and Eugene and Graham. And then Todd just looking very suspicious. But it generally has these three together as a couple, so I imagine these are going to be the couples. That's what it looks like. Strong messaging, really strong, really emotive, really effective language, really bringing very important. Each episode brings very important messaging about society and what goes on, and just to see it was really nice. And also that moment where they were under the kind of tent, the material of the rainbow flag, and Sean takes White's hand, and how he was quiet and White was jumping about cheering. That generally felt like off-gun in terms of their personalities. And I thought it was beautiful where Sean took his hand, because that was a very big indication for us what's to come. He was also dressed really nice. We don't see Sean dressed like that usually. It felt like he made an effort. He also seemed very nervous and shy while waiting for White to answer the door at the end. And it's clear they want to now show us not just the political side, but the romance side. They want to show like people connecting. And also the group, the gang has become a lot closer. It shows that White is having a great effect because
he's giving them a voice of reason. And though Sean's plan didn't work out the best, there was still an effect. There's still change, and things can be changed, and there are people willing to stand up and fight. And then I'm really, really happy we got Dan and Yok, because for me, there was nothing about them. We genuinely got a whole part for just them and their story, and I think it works really well. And now I'm intrigued more about them because we finally got them talking, we got them communicating, and I just think the dynamics between the two actors, they did a really good job here in this part. So hopefully we get more now. And now that Dan's a little bit more integrated in Yok's life, we'll see. Because we have the art versus the profession for him. You know, he is a cop, but then he is trying to fight the system in his way. And then the portrait versus the painting side of things. And of course, Yok's idea about expression for being naked. So I'm guessing Dan will be naked. Or he's going to ask him, I should say. And then at the end, watching White's face when he couldn't close the door. But clearly they need to have a talk. There's something going on between them. Or at least Sean is feeling that. I feel like both of them are. They had a moment where they stared. Let's hope. It's so complicated in the dynamics of that, but then the political messaging. This was such a strong episode, and there was something about it that I felt affected from. And this is where they spoke about when things, you take notice more when they affect you directly versus when they don't, when you can relate to something. And I really liked that, you know, they were trying to band people together. I just genuinely love where this show is going. And the establishing shots, the beauty of the directional usage of camera, saturation, images, the close-ups, they do a lot of close-ups here. And I don't know, it just really works. I genuinely really like this episode. I think this is, so far, the strongest one. And I just felt the acting was just really good. Especially when you see Black is very expressionless. We saw in Broly's eyes when they had that flashback of him and Eugene, versus White, who expresses himself more in his face. I think that was very important. Thank you for watching.